Rydym yn cydnabod y bobl warandri, sef cadwaid traddodiadol yr tir, yr edwm yn byw ac yn gweithio arno. Rydym yn pachu ac yn cydnabod chwnafod y gorffennol, y personol a'r rhai sy'n dod i'r ymlog, yr neu cefnogi'n llawn ac yn sefaill gyda'n ho, yn o ymdrach bai haws am sofrynaeth a hyn yn benderfyniad. Rydym yn chydnabod i bod nifil o'n sefyl dwer, yn pachu el ilwa o thwyn a tir, ei dithwylliant a'i bywydau. Wedi gwella a dafydd gwael.